Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Fingx jiez daaih, yie nyei hnyouv fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih, yie nyei maengc fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi buoqc zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Guangc nqoi, guangc nqoi buoqc zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiez daaih, yie nyei hnyouv fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih, yie nyei maengc fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang-biuv mengh meih ziux goux yie. Maaih maiv haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang-biuv mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang-biuv mengh meih ziux goux yie. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic. Mv gunv lungh muonz zanc yie mbuo bueix njormh, yie mbuo buatc heix, yie mbuo jangx taux meih nyei en. Lungh ndorm zanc jiez sin daaih, yie mbuo buatc meih nyei mba'hnoi ziux jienv yie mbuo. Yie mbuo yaac jangx taux meih nyei en zingh, jangx taux meih zanc-zanc goux jienv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, meih bun meih nyei dang ziux jienv yie mbuo. Mingh taux haaix yaac buatc njang, bun yie mbuo haih jangx taux meih nyei en zingh, jangx taux meih dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh haic, Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux naaic, yie mbuo hnyouv gengh maaih orn-lorqc. Yie mbuo hnyouv gengh zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo hnyouv gengh oix ceng meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih ceng meih, longc yie mbuo nyei nzuih. Koi nqoi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo haih ceng meih, weic yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangv doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangv doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo yietc zungv juangc jienv mingh. Ih hnoi yie doqc i norm dorngx. Ih hnoi yie hoz dauh Janx nyei waac gorngv orqc, the poor rich man, caux orqc, the rich poor man. Mbuo Mienh nyei waac gorngv jomc nyei butv-zoih mienh caux butv-zoih nyei mienh jomc mienh. Jomc nyei butv-zoih mienh caux butv-zoih nyei mienh jomc mienh. The poor rich man and the rich poor man. Lugaa Sou 12 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. Luke chapter 12, verse 16 to 21. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc taux 10 yiemc. 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 10. Mv deix i norm dorngx nor, mbuo doqc taux naaiv, doqc i norm dorngx Ging-Sou. Nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh wuov Lugaa Sou 12 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc orqc. Luke chapter 12, verse 16 to 21. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc orqc. Lugaa Sou 12 zaang 16 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie siou daaih nyei ga'naaiv, yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo deix, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih nyei mienh, hngongx mienh nor. Ei Tin-Hungh mangc, ninh se mienh jomc mienh. Naaiv mbuo buatc nyei oc, da'yietv jiex wuov kang mbuo mangc taux jomc nyei butv zoih mienh. Mv dauh mienh naaiv ninh jomc oc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien butv zoih yiem naaiv baamh gen. Nor jienv nyei mbuo mangc taux naaiv hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo pou-tong nyei baamh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo oix jomc yiem naaiv baamh gen, oix butv zoih yiem Ziouv nza'hmien nyei. Mv baac Zaangc Diex, weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx, camv nyei yie mbuo oix butv zoih yiem naaiv baamh gen, oix jomc nyei yiem Ziouv nza'hmien, mv zeiz oix butv zoih yiem Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mangc taux mv deix i dauh mienh, liuz bun yie mbuo haih ginv, bun yie mbuo haih zaah mangc gaax yie mbuo se dongh haaix dauh mienh. Liuz wuov nzunc hnoi bun yie mbuo haih ginv benx nyungc mienh, bun yie mbuo haih benx butv zoih nyei yiem Ziouv nza'hmien, mv gunv gorngv yie mbuo jomc nyei naaiv baamh gen. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo maaih deix mv duqv daaih taux naaiv, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei, ninh mbuo nyei hnyouv yaac mv kungx, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Maaih deix maaih hnyouv nyei nzauh, maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo. Zaangc Diex, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv Yesu Giduc. Ninh mbuo haih dorh ninh mbuo nyei hniev nyei nyiex nyei ga'naaiv daaih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax. Weic yiem ziepc nzaangc jaax ninh mbuo nyei nyiex nyei hniev haih duqv heng njiec daaih. Zaangc Diex, tov Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun mv daan gorngv yie gorngv nyei waac haih ei jienv Ziouv nyei waac, bun mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac hnangv, mv baac bun muangx nyei mienh yaac haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih haih zipv duqv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih ginv yiem naaiv seix zaangc weic zuqc ziangh hoc nangv nyei, bun ninh mbuo haih benx maaih cong-mengh nyei mienh, bun ninh mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu gorngv taux oc, jomc nyei butv zoih mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc jiez gorn oc, mv guanh mienh naaiv maaih yietc guanh mienh camv nyei, ninh mbuo daaih naaic taux Yesu. Maaih dauh mienh eix lengc jeiv, maaih dauh mienh daaih gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc nyei jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Yesu gorngv, Youz aah! Youz aah! Ninh gorngv, Haaix dauh, ninh gorngv, orn yie zoux bun zorng nyei mienh, zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc se maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu hnangv nor gorngv oc, maaih dauh mienh ninh gorngv, Ziouv aah! Nyei die paaiv daaih bun yie ga'naaiv oc, nyei gorx tengx siou jienv bun mbuox nyei gorx bun yie maah! Liuz wuov zanc hnoi Yesu gorngv mbuox ninh oc, mbuox ninh naaic, Yesu mangc taux, Yesu gorngv ninh paaiv liuz mv baac m'dauh mienh naaic ninh mv buangv hnyouv. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh oc, mbuo mv dungx mauv deix jauv weic zuqc zien maengc naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Zien maengc naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv. Zien maengc naaic yiem mbuo sienx, yiem mbuo duqv zipv nyei, yiem Yesu. Mv laanh mienh oc, butv-zoih mienh ninh gorngv taux waac-fangx naaiv oc, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaic ninh maaih mi'aqv, mv baac ninh jomc yiem Tin-Hungh. Hnangv Janx nyei waac gorngv taux nor, maaih dauh mienh ninh gorngv taux maaih dauh mienh ninh dorngc jauv yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh dorngc jauv yiem deic-bung-huaang oc, ninh gorngv ninh jaang nqaatv gorx daic haic, hnyouv sie gorx daic haic. Zoux gorx ninh taux nor wuom-kuotv hlen daaih. Liuz mingh taux wuov wuom-kuotv hlen yaac mv maaih tongv mingh haih njiec mingh zaangh wuov deix wuom, wuom jienv ga'ndiev mv baac mv haih njiec taux wuov. Liuz mv baac buatc maaih norm mbuoqc don jienv wuov ga'hlen, ninh gorngv, O, gengh laengz zingh gorngv fungc aqv. Daaih maaih dauh mienh jiex jauv nyei mienh liouh jienv mv deix ga'naaiv nyanc bun yie mv bei. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh koi norm mbuoqc daaih. Koi norm mbuoqc daaih yaac buatc mv zeiz ga'naaiv nyanc oc, buatc maaih jiem nyei gu'nyuoz, jiem-buv nyei gu'nyuoz. Ninh gorngv, Yaac, ninh hmien zanc liemh zeih hmuangx nzengc. Hmien liemh zeih hmuangx nzengc. Ninh gorngv, naaiv hnangv nor tengx duqv yie, naaiv hnangv nor tengx duqv yie, mv deix jiem nyaanh jiem buonv hnangv tengx duqv yie. Yie hnyouv sie jaang nqaatv zorqv daic haic. Mv laanh mienh nor, mbuo mangc taux naaiv ninh jiemc fai butv zoih. Ninh butv zoih yiem baamh gen nyei jauv mbuo buatc ninh buatc yietc ndui jiem yietc ndui nyaanh nyei wuov oc. Mv baac ninh ngorc dongh ninh qiemx zuqc nyei, dongh ninh qiemx zuqc nyei ninh mv maaih, wuom caux ga'naaiv nyanc. Mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo baamh mienh m'zing mangc taux naaiv gorngv dauh mienh naaic butv zoih haic, longx haic. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, zien maengc naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc oc, zinh nyaanh naaic, Janx nyei waac gorngv zinh nyaanh naaic haih tengx mbuo maaiz duqv cie-zinh mingh norm-norm dorngx, mv baac mv haih bun mbuo maaiz duqv cie-zinh mingh tin-dorngh. Maaih leiz gorngv zinh nyaanh haih tengx duqv mbuo, mbuo bieqc ciex ndaix, mbuo longc maaiz ciex ndaix daaih haih mingh haaix norm dorngx, bieqc cie niouv cie haaix ndau duqv, bieqc nzangv mingh haaix ndau duqv nyei, longc zinh nyaanh maaiz duqv nyei. Mv baac zinh nyaanh naaic mv haih tengx mbuo maaiz duqv mingh tin-dorngh. Zinh nyaanh naaic maaiz duqv ziex nyungc ga'naaiv oc, maaiz duqv ziex nyungc nyei bun mbuo. Mv baac zinh nyaanh naaic mv haih tengx duqv maaiz orn-lorqc nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc taux i laanh mienh oc. Mv deix i laanh mienh naaiv jomc nyei butv zoih mienh. Da'yietv jiex dauh mbuo hoqc taux jomc nyei butv zoih mienh. Mv dauh mienh naaiv ninh jomc yiem Tin-Hungh mv baac butv zoih yiem baamh gen nyei ga'naaiv. Ging-Sou mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mv dauh mienh naaiv ninh lamz buangv nzengc, ninh gorngv, Uv, yie haaix nyungc maaih nzengc aqv. Liuz mv baac Yesu gorngv, Ih muonz meih zuqc daic. Meih maaih ga'naaiv zoux zungv haaix nyungc? Yesu gorngv, Yie buatc ei Tin-Hungh buatc nor, meih naaic benx hngongx nyei mienh, jomc nyei mienh, weic zuqc meih mv hiuv duqv gorngv meih nyei maengc naaic haaix zanc jiex haaix zanc ziangx. Da'yietv dauh mienh mbuo mangc taux oc, mbuo buatc taux jomc nyei butv zoih mienh. Jomc yiem Tin-Hungh, butv zoih yiem baamh gen nyei jauv. Da'nyeic dauh mbuo buatc butv zoih nyei mienh jomc mienh. Butv zoih mienh jomc mienh. Mv dauh mienh naaiv ninh butv zoih yiem sienx fim. Butv zoih yiem sienx fim mv baac jomc yiem baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv zien butv zoih dongh nyungc mienh oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, camv nyei mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo benx haaix dauh? Mbuo oix benx jomc nyei butv zoih mienh fai mbuo oix benx butv zoih nyei mienh jomc mienh? Maaih camv nyei oc, se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo camv nyei mienh mbuo oix benx jomc nyei butv zoih mienh, jomc yiem Tin-Hungh mv baac butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mbuo mv oix benx dongh wuov butv zoih yiem sienx fim nyei jauv liuz jomc yiem naaiv baamh gen nyei jauv, butv zoih nyei mienh jomc mienh, mbuo mv oix benx nyungc mienh. Weic naaiv mbuo mangc taux da'yietv dauh mienh oc. Da'yietv dauh mienh mbuo mangc taux jomc nyei butv zoih mienh. Naaiv Lugaa Sou oc, Yesu gorngv oc, haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv caux liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Naaiv mv zeiz yie gorngv taux gorngv meih mbuo maaih baamh gen ga'naaiv camv gorngv mv baac mv maaih sienx fim nyei Tin-Hungh naaic benx mienh jomc mienh. Yesu ganh gorngv oc, ei Tin-Hungh mangc naaiv benx mienh jomc mienh. Mv laanh mienh naaiv ninh kungx mangc taux ninh ganh nza'hmien buonc. Butv zoih gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc, mv baac ninh kungx mangc taux ninh nza'hmien buonc weic zuqc hnyouv oc. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei oc, ninh gorngv yie, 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 yie ziex nzunc nyei oc. A'jang yie doqc yie gorngv taux yie, ninh kungx gorngv taux yie, yie hnangv wuov joux waac. Yie siou daaih nyei ga'naaiv, yie maiv maaih dorngx dapv duqv aqv. Yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz aengx ganh zoux norm hlo deix. Yie ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou jienv ga'naaiv yiem wuov. Yie mangc yie nyei maengc gengh longx haic, nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux aqv. Yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, njien-youh a'hneiv haic aqv. Mbuo mangc taux dauh mienh naaiv kungx kungx gorngv yie, yie, yie. Ninh nyei maengc naaic buangv nzengc ninh ganh, selfish oc. Ninh ganh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc hnangv. Weic naaiv oc, ninh jomc nyei butv zoih mienh. Mbuo buatc maaih camv nyei naaiv baamh gen oc, jomc nyei butv zoih mienh. Mv laanh butv zoih mienh nyei naaiv baamh gen nor, ninh jomc yiem Tin-Hungh. Yesu gorngv ninh naaic mv daaih gorngv jomc nyei Tin-Hungh, ninh naaic benx hngongx nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc haaix nyungc ninh zoux hngongx nyei mienh? Hngongx nyei mienh siou weic ganh, siou baamh gen nyei ga'naaiv weic ganh. Yesu gorngv nyei naaic se mv zeiz gorngv oc, nqemh taux butv zoih nyei mienh. Butv zoih naaic mv dorngc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih. Butv zoih naaic mv dorngc Tin-Hungh. Dorngc naaic maaih eix leiz naaic, Janx nyei waac gorngv ninh dorngc naaic weic zuqc ninh benx selfish. Ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. Ninh benx hngongx nyei mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh dorh ninh maaih nyei ga'naaiv daaih siou jienv yiem naaiv baamh gen weic ninh ganh. Ninh mv siou ga'naaiv, jaaix ga'naaiv dongh yiem yietc liuz nyei maengc. Ninh siou dongh minc zinh nyei ziangh hoc. Maaih camv mienh hnangv nor oc. Weic naaiv Yesu gorngv, hngongx haic nyei mienh aah, se gorngv meih daic liuz nor, meih siou mv deix ga'naaiv naaic meih bun haaix dauh? Yietc seix siou oc, mv haih longc wuov deix ninh mbuo zaaux nzengc mi'aqv. Weic naaiv meih siou dorngc. Se gorngv meih haih nor, meih haih dorh mv deix ga'naaiv daaih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh weic meih. Meih mv haih dorh jienv caux meih mingh oc, meih daic ziangh hoc. Mv baac meih haih fungx ndaangc mingh weic longc zoux Ziouv nyei gong, bun meih nyei zinh nyaanh mingh zoux zunh kuv fienx, bun taux mienh haiz kuv fienx yiem tin-dorngh, mienh zungv daaih laengz zingh meih weic zuqc meih tengx deix mienh mingh zunh kuv fienx. Naaiv camv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yietc hnoi naaic, ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, yietc hnoi hnangv meih ziouc jomc. Weic zuqc hnyouv baamh gen nyei zinh zoih naaic, yietc dangh hnangv corc ninh daic orqc, ninh maaih nyei naaic zoux mv cuotv nyungc bun ninh aqv. Yietc hnoi hnangv naaic meih maaih nyei naaic zoux mv cuotv nyungc. Yie hiuv duqv camv dauh mienh hnangv nor butv zoih benx nyei mienh, ziangh seix coc naaic gatc gau siev mv duqv nyanc. Mv daan gorngv gatc hnangv, njapv yaac njapv orqc, nyanc nyanc mv duqv, siev mv duqv nyanc yaac aav. Nzuonx seix mienh fu'jueiv haih longx deix, liemh zungv maaih yietc hnyangx hnangv zaaux nzengc mi'aqv. Maaih deix mv daan hnangv orqc, nzuonx seix corc maaih domh sic yiem hmuangv doic. Weic zuqc naaiv Ging-Sou ninh gorngv benx hngongx nyei mienh, weic zuqc ninh siou daaih liuz hoic ninh ganh. Mbuo buatc orqc, baamh gen naaiv butv zoih naaic caamx baav hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv orqc, baamh gen nyei butv zoih naaic caamx baav hnangv. Mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv butv zoih yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Baamh gen butv zoih naaic hnangv nor, weic naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haiz jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv maaih, maiv haih jiex nzingx nyei, maiv haih jiex sioux, maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac yiem wuov norm dorngx. Naaiv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv. Mbuo buatc nyei deic-bung naaic, mbuo buatc mienh siou zeiv wuov, mbuo buatc nyei hnangv mbuo nyei deic-bung corc gauh wuonv deix. Norm baav deic-bung naaic yietc hnyangx ninh tiuv dauh hungh, yietc hnyangx tiuv dauh hungh wuov, ninh mbuo ziangh seix siou zeiv zoux mv cuotv bun ninh mbuo haaix nyungc. Ninh gorngv nyei leiz hnangv nor, mv daan hnangv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc weic mv deix zeiv hoic ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux cing nyei naaiv, mv dauh mienh naaiv ninh gengh jomc yiem Tin-Hungh, jomc nyei butv-zoih mienh, jomc yiem Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh butv-zoih gau yiem naaiv baamh gen, Yesu heuc mv dauh mienh oc, butv-zoih mienh naaiv ninh ga'naaiv hngongx, weic zuqc ninh mv daan gorngv ninh jomc, weic zuqc ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv hngongx oc, ninh laaic duqv ninh nyei maengc haih ziangh duqv ndaauv. Wuov zuqc hnangv ninh siou jienv oc, siou jienv weic ninh ganh. Mv daan naaiv ninh laaic duqv gorngv siou nyei ga'naaiv naaic haih caux ninh ziangh duqv yiem haaix zanc duqv nyei. Ninh hiuv duqv gorngv liemh zeih ninh nyei maengc haih daic, liemh zeih ninh haih daic naaic, ninh maaih ga'naaiv naaic tengx duqv nyungc ninh. Mbuo naaic maaih ziex dauh mbuo mv hnamv taux naaic oc. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Corc mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo yiem mbuo loz deic-bung caux ih zanc mbuo nyei deic-bung nor, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv mv fungc aqv. Weic zuqc yiem mbuo zinh ndaangc deic-bung naaic, corc mbuo maaih gaux nyanc, maaih hnaangx zungv funx longx haic oc. Maaih deix mbuo gorngv taux gorngv mbuo zungv liemh hnaangx maiv nyanc, mbuo zuqc nyanc maeqc benx hnaangx, nyanc ndoih benx hnaangx. Taux daaih ih zanc naaic mbuo buangv hnyouv buangv eix, mbuo nyanc nyei hmeiv naaic benx longx jiex nyei hmeiv, ninh mbuo cingx daaih maaic daaih, mbuo cingx daaih maaiz daaih nyanc. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, mbuo corc mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix laengz zingh aqv. Lugaa Sou 12 zaang 20 mingh taux 21 ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ga'naaiv hngongx aac, ih muonz meih oix zuqc daic. Meih siou daaih nyei liouh, meih ganh longc nyei ga'naaiv mv nzunc benx haaix dauh nyei? Maaih eix leiz gorngv oc, meih butv zoih yiem naaiv baamh gen oc, meih nyei qiex yietv dangx hnangv, m'deix naaic mv zeiz meih nyei mi'aqv. Zeiz nyei, Ging-Sou heuc njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc siou mbuo nyei ga'naaiv bun mbuo nyei fun-faqv, mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo siou, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv siou weic ninh mbuo ganh yiem wuov tin-dorngh, siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, haih dorh daaih longc weic Tin-Hungh, haih dorh daaih weic zoux Tin-Hungh gong bun kuv fienx haih jangv jienv mingh. Weic naaiv naaic mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo fongc horc hnangv nor oc. Mbuo fongc horc naaic weic zuqc mbuo bun mienh haih haiz duqv kuv fienx. Mv daan gorngv ninh mbuo haih mangc haih muangx yiem fangx-nangh fai ni, mv baac mbuo haih tengx haengh douh mingh ziex norm dorngx dongh mbuo mv haih mingh duqv taux dorngx, bun ninh mbuo haih zunh kuv fienx, liuz bun Tin-Hungh kuv fienx haih jangv. Naaiv longc Tin-Hungh nyei waac, zinh nyaanh, dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei zinh nyaanh, zoux Tin-Hungh gong, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor. Dongh mv maaih gaeng, mv maaih janx-zaqc haih nimc duqv nyei naaic hnangv nor aqv. Mbuo buatc taux yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv taux mengh nyei taux nyungc mienh oc. Ninh gorngv, ih muonz meih zuqc daic oc. Ih muonz meih zuqc daic, bun cing gorngv meih nyei maengc naaic mbuo mv hiuv duqv taux haaix zanc. Mv baac yiem Singx Nzung Sou 39 zaang 6 yiemc ninh gorngv, baamh mienh mingh mingh daaih daaih hnangv dongh linh nor. Ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic daic naaic siepv gorngv fungc aqv. Yiem Cong-Mengh Sou naaic ninh gorngv taux gorngv, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv hnangv dongh linh nor. Yiem Siang-Ging Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv mbiungc-suiv nor, hnangv mouc nor, gengh siepv gorx jiex mv fungc aqv. Mbuo ganh hnamv taux mbuo nyei maengc oc, zinh ndaangc mbuo hnamv taux haaix jaax a'hnoi nor mbuo corc benx fu'jueiv oc. Ih zanc mbuo gox nzengc ndongc naaic gox aqv. Mbuo nyei ziangh hoc gengh jiex siepv haic. Mv baac ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv dongh linh nor, baamh mienh zornc daaih nyei ga'naaiv ndui jienv mv baac maiv hiuv duqv haaix dauh duqv siou. Ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv dongh linh nor, mbuo zornc daaih, mbuo yiem naaiv laaic duqv mbuo siou daaih, siou jaaix ga'naaiv oc. Liuz naaic mbuo daic mingh naaic mbuo mv hiuv duqv haaix dauh tengx mbuo siou. Mbuo maaih longx nyei fu'jueiv se ninh mbuo haih longc, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo haih longc daaih weic Tin-Hungh. Mv longx nor mbuo nzuonx seix mingh corc laaix mbuo maaih deix naaiv oc, mbuo mv fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic. Gorngv taux naaiv yiem wuov dauh janx-doic ninh haih hnamv nyei oc, ninh maa gox nzengc aqv, duqv 92 hnyangx. Ninh maa haih hnamv nyei, ninh maa gorngv ninh mv gaengh nzuonx seix naaic ninh hnangv nor, ninh paaiv ziangx nzengc. Ninh nyei maaih mbu'ziex dauh fun ninh funx jienv oc. Ninh maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv ninh funx jienv, ninh maaic ninh biauv daaih oc. Ninh zorqv bun nqoi nzengc, ninh dorn bun nqoi nzengc ninh fun. Ninh gorngv, mv deix naaiv zengc, mv deix naaiv yie nzuonx seix naaiv daaih biopv maaiz haaix nyungc maaiz ziangx nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc yie maaih longc deix naaiv hnangv nor, mv baac mbuo nyei yie bun nzengc mi'aqv. Nzuonx seix naaiv daaih hnangv nor sung mi'aqv oc. Ninh gorngv ninh mbuo mv qiemx zuqc longc ninh maa ga'naaiv, mv baac ninh maa hnangv nor zoux daaih sung gorngv bun ninh mbuo mv fungc aqv. Mv baac ninh gorngv ninh maaih dauh doic naaiv, weic zuqc haaix nyungc ninh maa hnangv nor zoux, ninh gorngv maaih dauh doic naaiv hnangv nor, ninh nzuonx seix ninh mv gorngv haaix nyungc oc, maaih ndui yiem jienv wuov. Nzuonx seix liuz, mv daan gorngv ninh nyei fu'jueiv hnangv, ninh mbuo deix ninh nyei auv nyei muoz-doic haaix dauh gorngv maaih domh sic nzengc. Weic naaic hnangv oc. Naaiv naaic njaaux taux mbuo gorngv mv laanh mienh naaiv ninh jomc yiem Tin-Hungh. Ninh butv zoih yiem naaiv baamh gen nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv ninh zuqc siou jaaix ga'naaiv. Ninh jomc weic zuqc ninh maaih nyei naaic, ninh jomc weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mv maaih yietc liuz nyei maengc. Ninh jomc oc, weic zuqc ninh mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Ninh jomc naaic weic zuqc ninh mv dorh ninh maaih ga'naaiv zoux kuv sic, dorh ninh nyei nyaanh daaih mingh zoux kuv sic jauv. Ninh jomc weic zuqc ninh mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mv dauh mienh naaiv ninh jomc, benx hngongx nyei mienh. Yesu gorngv naaiv benx mienh jomc mienh, jomc nyei butv-zoih mienh. Yesu daaih gorngv oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo oix benx dongh nyungc mienh. Mbuo oix benx jomc nyei butv-zoih mienh. Mv gunv gorngv mbuo jomc yiem mbuo sienx fim, jomc yiem Tin-Hungh nyei jauv, jomc yiem siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv baac mbuo mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo baamh gen mbuo duqv butv zoih nor daaih mbuo gaux aqv. Weic naaiv mbuo longc mbuo nyei maengc camv gorx oix lorz oix ceix oix bun mbuo haih butv zoih yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo mv longc mbuo nyei ziangh hoc daaih oc, bun mbuo haih butv zoih yiem Tin-Hungh, hoqc ninh nyei waac, caux ninh jiu tong daux gaux, lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh nyei jauv bun mienh haih sienx kaux Tin-Hungh daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih dongh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mbuo goux nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo goux nyei, haih dorh bun mbuo longc daaih mingh zoux Tin-Hungh gong, longc daaih weic Tin-Hungh, longc daaih weic duqv zoux kuv sic nyei jauv, liuz bun mienh jangx taux gorngv mbuo haih longc daaih naaiv deix jauv naaic hnangv nor. Mbuo mv haih dorh jienv mingh oc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mv baac mbuo haih fungx mingh ndaangc weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv, mv dauh butv-zoih mienh nor, ninh maaih nyei zinh nyaanh mv zeiz tengx duqv ninh. Ninh zinh nyaanh naaic hoic zuqc ninh oc. Hnangv nor hoic zuqc ninh, weic zuqc ninh longc ninh ziangh hoc camv gorx hnamv taux bueix njormh, hnamv taux ninh deix nyaanh nyei jauv. Ninh gorngv, O, yie naaic ga'sie maengc ndongc naaiv longx. Yie nyei ga'naaiv naaic laangh ziqc ndongc naaiv longx. Haaix nyungc ga'naaiv dapv buangv nzengc. Yie zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux se daaih duqv oc. Aengx ninh bueix njormh oc, weic zuqc ninh maaih nyei hoic zuqc ninh ganh, mv zeiz tengx zuqc ninh. Ninh bueix njormh hnamv ziex muonz oix zuqc hnangv nor zoux bun ninh lamz gauh hlo deix fai ni, hnangv nor zoux jienv bun janx-zaqc mv haih daaih nimc fai ni. Weic naaiv oc, ninh maaih nyei hoic zuqc ninh, mv tengx zuqc ninh. Maaih nyei ga'naaiv naaic mv zeiz zuiz oc, mbuo zuqc jangx jienv naaic. Maaih nyei ga'naaiv naaic mv zeiz zuiz, mv baac mbuo mauv oix maaih ga'naaiv naaic benx zuiz dongh naaic. Weic naaiv oc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 5 yiemc ninh gorngv, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc, mv baac mauv ga'naaiv naaic dorngc. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnangv naaiv mauv, mauv ga'naaiv naaic se dorh ganh zoux nyei, dorh ganh nyei ga'naaiv daaih zoux gauh jienv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zunv dingc kungx oix lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Liuz mbuo laaic duqv gorngv maaih ga'naaiv deix naaiv bun mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh. Weic zuqc lengc jeiv mbuo taux mbuo mienh oc, lunx baan naaiv ganh nyungc deix nyei, mbuo mv haiz taux mienh zueiz jienv ndau gorngv taux ninh mbuo maaih nyei jauv. Lunx baan naaic mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux gorngv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic benx taux jaax-zinh bun taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haiz taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix oc, gox baan zueiz jienv ndau nor, mbuo gorngv taux ceng taux ninh mbuo maaih mbu'ziex norm biauv, maaih nyaanh ndongc haaix camv, zoux duqv saeng-eix ndongc haaix hnangv nor hnangv nor zoux, zoux duqv gong hnangv nor duqv hnangv nor nor. Lunx baan mbuo mv haiz ninh mbuo gorngv naaic camv. Weic zuqc ninh mbuo mv mangc taux ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic, ninh mbuo maengc jaax-zinh naaic yiem ninh mbuo maaih nyei jauv. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc mbuo gox baan naaic mbuo jiemc daaih nor, mienh mangc mv jiex mbuo, mangc mv faaux mueic mbuo nor, mbuo zuqc maaih ga'naaiv. Maaih daaih nor daaih mienh mangc duqv jiex. Hnangv nor nor mbuo zuqc dorh ga'naaiv daaih gorngv taux benx mbuo nyei jaax-zinh, mbuo nyei mengh dauh nyei ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh hatc taux mbuo, mbuo gorngv yiem hatc taux wuov dauh mienh, yiem 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 nyungc ninh gorngv, zorngv mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic mv dorngc. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc mbuo buatc, mbuo maaih dorngx yiem naaiv weic zuqc maaih dauh butv-zoih mienh Tin-Hungh ceix fuqv daaih tengx bun nyaanh daaih gomv daaih oc. Mbuo maaih dorngx mingh wuic weic zuqc maaih dauh mienh butv-zoih mienh maaiz norm wuic daaih fongc horc bun sienx Tin-Hungh mienh daaih. So butv-zoih naaic mv dorngc, mv baac dorngc hnangv yie gorngv maaih naaic mv zeiz zuiz, zuiz naaic mauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv zorngv mbuo butv-zoih nor, Tin-Hungh waac hnangv nor hatc taux mbuo. 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv-zoih mienh maiv dungx zoux maux, naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou oc, 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh naaic nzengc mbuo funx daaih beiv taux lungh ndiev mienh nor, mbuo naaic nzengc benx butv-zoih nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih cie, maaih TV, maaih douyin, maaih dapv ga'naaiv namx nyei dorngx oc. Mbuo maaih dorngx yiem naaic benx butv zoih mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaic yietc gouv buo gouv naaic yietc hnoi, yietc hnoi naaic dangx douh dangx donx mv maaih nyanc. Yietc gouv buo gouv naaic. Liuz wuov zanc aengx zengc yietc gouv i gouv wuov deix oc, zengc wuov deix naaic aengx maaih yietc deix oc, ninh mbuo mv daan gorngv dangx donx dangx donx hnangv, yietc hnyangx naaic ninh mbuo duqv nyei naaic 300 hnangv. Naaic yietc biauv mienh nyei zinh nyaanh naaic 300 hnangv. Hnangv nor nor beiv taux mbuo Meiv-Guoqv mienh nor, mbuo naaic benx butv zoih nyei mienh. Butv zoih mienh oc, mbuo mv duqv zoux maux mbuo maaih nyei. Mbuo yaac mv dungx kaux mbuo nyei zinh nyaanh dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc zinh nyaanh naaic mbuo kaux wuonv, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh dongh ceix nyungc-nyungc bun mbuo wuov dauh. Weic zuqc hnyouv Tin-Hungh zoux hnyouv ceix bun mbuo daaih, bun mbuo haih zoux maux fai bun mbuo mv kaux ninh fai mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ceix bun mbuo weic bun mbuo haih njien-youh. Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv oix bun mbuo zuqc diev kouv lorqc, mv baac oix bun mbuo duqv njien-youh nyei, mv baac oix bun mbuo faix fim nyei, mv dungx kaux taux dongh ninh ceix bun mbuo maaih nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo zinh nyaanh naaic bun qangx mbuo mangc taux mbuo ganh. Zinh nyaanh naaic hnangv nor, mbuo maaih zinh nyaanh hnangv nor. Zinh nyaanh naaic bun qangx mbuo mangc taux mbuo ganh. Zinh nyaanh yaac bun qangx mbuo haih zoux jangv, haih zoux hnyouv jangv fai haih zoux hnyouv njapv yiem mbuo nyei maengc. Ziouc bun mbuo haih aengv taux mbuo nyei hnyouv. Mienh mangc mv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mv baac ninh mbuo mangc taux mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh mienh camv gorqv, mangc gaax ninh hnyouv naaic hnangv nor, hnyouv jangv gorqv fai? Fai gorngv dauh mienh naaic ninh siou camv gorqv weic ninh ganh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, butv zoih mienh naaic, mbuo buatc taux maaih i nyungc zuiz. Butv zoih mienh naaic ninh mbuo jaa mauv, jaa oix mueic jieqv, oix maaih gauh camv. Mbuo laaic duqv jomc nyei mienh mauv nor, mv zeiz oc. Butv zoih mienh naaic ninh mbuo jaa oix mauv deix mauv deix. Maaih dauh butv zoih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, zinh ndaangc naaic ninh zoux butv zoih jiex dauh mienh. Ninh nyei gong naaic maaic hieqv oc. Maaic hieqv mienh zinh ndaangc ninh mbuo goqv gomv dorngx nyei mienh naaic ninh maaic hieqv ih zanc hnangv ih zanc nor. Butv zoih mienh ninh mbuo maaic computer ga'naaiv oc. Butv zoih jiex mienh naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo maaic computer weic zuqc lungh ndiev mienh longc computer ih zanc ninh sai butv zoih jiex dauh. Mv baac zinh ndaangc naaic maaih douc naaic ninh mbuo longc hieqv gomv biauv nyei ziangh hoc oc, maaic hieqv dauh mienh lungh ndiev nyei hieqv naaic ninh maaic nzengc wuov dauh butv zoih jiex dauh mienh lungh ndiev mienh. Liuz ninh mbuo naaic gaax ninh oc, meih duqv mbu'ziex haaix gaux? Meih duqv mbu'ziex nyaanh haaix gaux oc? Ninh gorngv, yie duqv deix, aengx duqv deix daaih gaux, aengx duqv deix nor gaux aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, butv zoih mienh naaic ninh mbuo jaa butv zoih naaic ninh mbuo jaa mauv, jaa oix mueic jieqv, buatc ganh dauh mienh gauh maaih deix, yie oix maaih gauh camv deix. Mv baac jomc nyei mienh naaic ninh mbuo jaa nzauh. Jaa jomc naaic jaa nzauh. I nyungc zungv benx zuiz oc. Maaih camv aengx mauv yaac benx zuiz. Maaih mv maaih gaux aengx nzauh taux yaac benx zuiz. Weic zuqc mv deix i nyungc naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, Cong-Mengh Sou 30 zaang gorngv nor, Ziouv aah, tov i nyungc bun yie oc. Tov bun yie mv dungx maaih ba'laqc camv jiex ndaangc mingh liuz yie la'kuqv haaix dauh ceix fuqv bun yie. Mbuo buatc nyei oc, mienh maaih camv nyei mienh oc, jaa duqv camv, jaa duqv camv, laaic duqv ninh mbuo ganh qaqv zornc daaih, laaic duqv ninh mbuo ganh maaih cong-mengh mingh duqv gong zoux daaih, ninh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh bun gong ninh mbuo mi'aqv zinh ndaangc. Mv baac dongh mv maaih nyei mienh oc, ninh mbuo nzauh, nzauh taux, o, yie mv maaih ih hnoi gaux nyanc, ih hnoi yie hnangv maaih haaix nyungc gaux naaiv, maaih naaiv nzauh naaiv, i nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx ba'laqc bun, mbuox Tin-Hungh mv dungx bun yie ba'laqc maaih mv gaux, maaih mv gaux daaih da'baav corc haih mueic jieqv, haih nimc mienh ga'naaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic naaiv mbuo zuqc tov gorngv bun ih hnoi mbuo maaih gaux nyanc. Ih hnoi bun mbuo maaih gaux nyanc. Mv zeiz gorngv bun mbuo maaih gaux daaih siou ziex hnyangx, mv baac bun mbuo maaih gaux, mbuo gengh buangv hnyouv weic zuqc mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yiem Matv^taai Sou ninh gorngv heuc mbuo, mbuo hnangv naaiv hingh jiex nyungc hnyouv oc. Matv^taai Sou 6 zaang 33 ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv yie ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Mbuo buatc oc, jomc nyei butv-zoih mienh. Mbuo mangc taux jomc nyei butv-zoih mienh oc, ninh nyungc-nyungc ninh maaih nzengc aqv, mv baac ninh jomc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, meih naaic benx ga'naaiv hngongx, meih naaic benx mienh jomc mienh, weic zuqc meih mv maaih yietc liuz nyei maengc, meih mv maaih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo mangc taux, mbuo buatc oc, ninh mv butv zoih yiem Tin-Hungh, mv baac mbuo oix mangc taux da'nyeic dauh mienh. Da'nyeic dauh mienh oc, butv zoih yiem Tin-Hungh mv baac jomc yiem baamh gen. Mbuo oix benx dongh nyungc mienh oc. Song mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc oc. Mbuo koi jienv mingh liuz yie doqc bun mbuo muangx. Ninh gorngv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Ninh gorngv za'gengh butv zoih nyei mienh naaic gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Mbuo mangc oc, laaix oix mauv zinh nyaanh, oix mauv hnangv mienh nor maaih, weic naaic zoux hoic ganh nyei maengc. Weic hnangv nor hoic taux ninh gorngv da'10 yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv naaiv deix, laaix mauv zinh mauv nyaanh oc, naaiv deix mienh leih ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Yie mv maaih jiex nzuqc baqv mba'nziu oc, liuz yie mv hiuv duqv ndongc haaix mun. Mv baac yie hiuv duqv mienh dongh ninh mbuo maaih, ninh mbuo nziaamv dienv nziaamv zaeqv zuqc ninh mbuo mba'nziu oc. Yietv zaeqv zuqc ninh mba'nziu liuz, mba'nziu nziuv daaih mun gorx haih daic nyei. Naaic mv dienv ga'naaiv zaeqv zuqc ninh nyei jauv hnangv zungv ndongc naaiv mun oc. Hnangv nzuqc baqv jienv mba'nziu nor ndongc haaix mun aqv, yie mv hiuv duqv aqv. Mv baac ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei mv deix mienh aah, ninh mbuo gengh zeiz benx butv zoih nyei mienh, butv sienx fim nyei zoih, butv Tin-Hungh nyei zoih, butv dongh nqa'haav hingv nyei zoih. Mv baac weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv dongh nyungc mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo cuotv seix naaic mv dorh nyungc, nzuonx seix yaac mv dorh nyungc. Mbuo buatc naaic hnangv nor nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv naaic gaux bun mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo hnangv yie gorngv nor maaih ga'naaiv naaic mv dorngc, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh nduov zuqc baamz zuiz. Mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei deic-bung naaic camv nyei, weic zuqc maaih ziex dauh mbuo haiz mienh butv zoih, liuz maaih ziex nyungc nduov zuqc ninh mbuo, liuz nduov ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mv dorngc hungh jaa yaac dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc nor ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo zoux camv nyungc hngongx haic nyei sic. Liuz mv deix hngongx haic nyei sic ziouc hoic ninh mbuo, hoic ninh mbuo ndortv ziex nyungc ndortv nzengc. Mv daan hnangv, ninh mbuo qui nzengc. Hnangv yie gorngv naaic, yie mv hiuv duqv nyei mbungv naaic qui nyei baengc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, weic zuqc mauv ninh mbuo mauv nyaanh nyei jauv naaic benx nyungc gorn, laaix ninh mbuo mauv nyei oc, ninh mbuo maaih nzuqc baqv jienv ninh mbuo hnyouv. Weic naaiv mbuo mangc taux oc, butv zoih nyei mienh jomc mienh. Mv dauh naaiv benx da'nyeic dauh mienh oc, ninh butv zoih nyei mv baac mienh jomc mienh. Butv zoih yiem Tin-Hungh mv baac jomc yiem naaiv baamh gen. Yie se daaih heuc ninh zoux butv zoih mienh nyei mienh jomc mienh. A'jang mbuo hoqc taux dauh jomc nyei butv zoih mienh, ninh jomc yiem naaiv baamh, jomc yiem naaiv tin-dorngh oc, mv baac butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mv dauh naaiv ninh butv zoih yiem tin-dorngh, Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac jomc yiem naaiv baamh gen. Za'gengh butv zoih nyei mienh aeqv, mv zeiz gorngv maaih ga'naaiv camv yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, za'gengh benx butv zoih nyei mienh. Mbuo oix mbuo nyei doic gorngv mbuo butv zoih nor fai? Mbuo oix Tin-Hungh gorngv mbuo butv zoih? Mbuo hiuv duqv aqv, Ging-Sou ninh gorngv doic naaiv laaix yietc ndunh njuov hnangv, ninh mbuo zungv tiuv hnyouv doix-dekc meih. Tin-Hungh oc, ninh gorngv haaix dauh gan longx ninh yaac buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei deix naaic gengh butv zoih aqv. Naaiv mbuo buatc nyei oc, maiv gunv mbuo jomc baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac se gorngv mbuo butv sienx fim nyei zoih, butv buangv hnyouv buangv eix nyei zoih, naaiv naaic gengh longx jiex nyei bun mbuo nyei maengc. Yie gorngv taux naaiv hnangv nor, njien-youh naaic yie gorngv nzunc mbuox mbuo waac-fangx hnangv nor. Zinh ndaangc maaih dauh domh butv zoih mienh oc, ninh yangh jienv jauv mingh wuov koiv-hlen, benx ninh nyei vacation nziaauc. Buatc dauh mbatc mbiauz nyei mienh oc, yiem wuov ga'hlen souv jienv wuov nziaauc yiem wuov koiv-hlen, nanv jienv diux zueiz jienv koiv-hlen. Ninh gorngv, Meih zoux haaix nyungc aah? Meih zueiz jienv naaiv? Ninh gorngv, O, yie mbatc mbiauz mienh. Hnangv nor meih mv mbatc? O, yie mbatc gaux mienh ih hnoi. Aa, meih mbatc gaux mienh oc. Hnangv nor meih mbatc mbiauz mienh, meih zungv mv mbatc gauh camv deix. Mbatc gauh camv deix dorh meih mbatc deix dauh duqv mingh maaic. Ninh gorngv, Yie mbatc gaux mienh. Ninh gorngv, Maaic daaih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Maaic daaih duqv nyaanh oc. Corc meih mbatc duqv camv maaic duqv nyaanh nor. Ninh gorngv, Hnangv nor mbatc mbiauz mienh naaic gaax, maaic duqv duqv nyaanh liuz zoux haaix nyungc? Liuz butv zoih mienh gorngv, Maaic daaih duqv nyaanh deix nor, meih hnangv yie nor yiem naaiv nziaauc. Mbatc mbiauz mienh gorngv, Meih hnamv daaih yie zoux haaix nyungc ih zanc? Da'faanh oc, mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, buangv hnyouv se yietc nyungc zoqc nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Zoqc nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh zieqv duqv yaac zipv. Aqc duqv bun mbuo buangv hnyouv. Buangv hnyouv naaic yietc nyungc naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz hungh hec bun mbuo. Naaic mv zeiz gorngv mbuo haih gorngv, orv, mbuo cuotv liuz mbuo hoqc duqv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo mv haih buangv hnyouv. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv nangv nyei. Se gorngv mbuo maaih domh baengc yiem mbuo nyei maengc liuz nor, mbuo haih hoqc duqv deix nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic nangv deix oc. Ga'naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo buatc nyei oc, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Hnangv yie gorngv nor, ndaangc mbuo cuotv seix mv deix ga'naaiv daaih yiem jienv nyei. Mbuo nzuonx seix liuz mv deix ga'naaiv daaih yiem jienv nyei. Nyungc zeiv oc, jiem oc, jiem nyaanh nyei jauv. Ndaangc mbuo cuotv seix oc, jiem daaih yiem jienv ga'ndiev ndau Tin-Hungh zeix daaih oc, nyaanh naaic daaih yiem jienv ga'ndiev ndau Tin-Hungh zeix daaih maaih nyei. Ninh mbuo mv gaengh cuotv seix deix ga'naaiv daaih maaih nyei. Mbuo nzuonx seix mingh deix ga'naaiv daaih yiem jienv ga'ndiev ndau daaih maaih nyei. Naaic, se gorngv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv zeiz hngongx maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo oix butv zoih yiem Tin-Hungh naaic, mbuo haih zieqv duqv deix ga'naaiv nyei aqv. Mbuo mv zeiz longc mbuo nyei maengc, longc mbuo ziangh hoc siou deix ga'naaiv. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, ga'naaiv yiem baamh gen ndaangc mbuo taux, ga'naaiv yiem naaiv baamh gen mbuo nzuonx liuz aqv, mbuo mingh liuz aqv, jiex seix mi'aqv. Mv deix ga'naaiv daaih guangc jienv wuov nyei. Maaih nyei ga'naaiv naaic mv haih zoux bun mbuo butv zoih. Mbuo ziouc jangx jienv naaiv oc. Maaih nyei ga'naaiv naaic mv haih zoux bun mbuo butv zoih. Mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih nyei ga'naaiv, mv maaih nyei ga'naaiv yaac mv haih zoux bun mbuo jomc. Naaic mbuo buatc nyei oc, naaic mbuo mienh nyei cih cunx ndorqc hnangv, mv zeiz Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc. Maaih fai mv maaih naaic mv zeiz zoux mbuo jiemc fai butv zoih. Mbuo jiemc mbuo butv zoih naaic, mbuo buangv hnyouv mbuo buangv eix yiem Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv butv zoih naaic buangv hnyouv buangv eix. Mbuo naaic mv jiemc orqc, mbuo naaic butv zoih weic zuqc hnyouv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Corc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zien butv zoih naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei. Zien butv zoih naaic dongh mbuo sienx nyei, mbuo zipv nyei. Mbuo zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, Yesu Giduc. Mbuo maaih nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh maaih Yesu Giduc, wuov dauh maaih nyungc-nyungc. Naaic zien butv zoih naaic hnangv nor. Zorqv mbuo hnamv taux naaic nor, jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo maaih nyei oc, ga'naaiv naaic mbuo kaux mv wuonv. Maaih nyei naaic mbuo longc daaih benx janx nyei waac heuc tool, daaih tengx zoux Tin-Hungh gong, tengx bun mbuo nyei maengc sung deix hnangv nor hnangv. Mv dungx longc mbuo nyei maengc hoic gorx weic mv deix ga'naaiv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, meih nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem meih maaih nyei. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mv zeiz zoux mbuo nyei jaax-zinh. Mbuo mienh mv zeiz mangc ceng meih, mangc daiv meih weic zuqc meih maaih nyei ga'naaiv. Se gorngv hiuv duqv nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc weic zuqc meih nyei fiem-fingx, meih nyei juoqc setv. Meih se dongh haaix nzangc mienh, dongh haaix nyungc mienh, meih dongh haaix nyungc mienh naaic, ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mangc gaax meih naaic hnangv nor sienx. Mv zeiz gorngv meih maaih nyei ga'naaiv. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc taux naaic. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo butv zoih nyei mienh, mbuo mv dungx zoux maux, mv dungx kaux taux mbuo maaih ga'naaiv. Mv baac mbuo zuqc kaux taux Tin-Hungh. Jienv nyei mbuo nyei maengc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh heuc mv dauh mienh oc, Tin-Hungh heuc butv zoih mienh mv dungx zoux maux. Mv baac mbuo buatc nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh nyei, ih zanc nor mbuo mv haiz taux naaic oc. Mv baac mbuo buatc hiuv duqv Tin-Hungh mienh zueiz jienv ndau gorngv taux ninh mbuo nyei ga'naaiv. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc, mv gunv ninh mbuo hmuangv doic, mv gunv haaix nyungc baac ndortv nzengc lungh ndiev mv baac gorngv taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv oc. Nzuonx mingh hnyouv bueix mv njormh, nzuonx mingh ziangh muonz nzauh taux ga'naaiv nyei hmuangv doic ziex nyungc nyei jauv. Naaic butv zoih bun mbuo nyei fai oc, mbuo hnamv daaih tengx duqv haaix nyungc oc. Mv baac maaih dauh mienh yietc nyungc mv maaih oc. Mv baac ninh buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc bungx hnyouv Tin-Hungh, m'dauh mv zeiz butv zoih jiex fai? Bueix duqv njormh nyei oc. Hnangv Janx gorngv lorqc, maaih nyaanh maaiz duqv coux nyei, mv baac mv haih maaiz mv duqv njormh oc. Jomc nyei, yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv oc, mv baac butv zoih yiem Tin-Hungh naaic duqv njormh. Gauh longx deix maaiz duqv coux daaih mv baac maaiz mv duqv njormh. Baulo ninh donv taux butv zoih mienh nyei oc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, butv zoih mienh naaic mv zeiz zuiz. Maaih nyei naaic mv zeiz zuiz oc, mv baac mauv naaic benx zuiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv weic mbuo mauv nyei maaih ziex dauh hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Sorng mbuo mv sienx mbuo mangc taux, mbuo maaih Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun mbuo haih kauv hoqc, bun mbuo haih zoux ziex nyungc naaic, longx gorngv mbuo duqv daaih mbuo aengx weic Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh. Hnangv wuom-ginv nor nyei, mbuo nyei gong naaic, mbuo nyei maengc naaic benx wuom-ginv naaic. Wuom-ginv naaic ninh mv zaangh wuom aqv. Wuom-ginv naaic bun wuom liouc hnangv oc. M'daaih hnangv nor mbuo nyei maengc mbuo naaic zoux wuom-ginv wuov deix hauv oc. Wuom naaic Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux bun mbuo, mbuo zuqc aengx bun deix wuom aengx liouc taux bun ganh dauh mienh. Yie loc gorngv taux naaiv wuov zanc yiem sunx wuov, yie buatc maaih deix mienh ninh mbuo sienv duqv nongc ninh mbuo wuom wuov, ga'ndiev wuom jiex nzengc dingc dingc dongh. Mv baac se gorngv haaix dauh ndamv wuom daaih bungx daaih bun mienh, siou-sou mienh longc deix oc, haaix zanc nzengc jienv nyei oc, wuom nzengc liuz aengx jaa guaic jaa guaic buatc nzang nyei longx nyei. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor benx wuom-ginv oc, hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv daan hnangv mbuo buatc taux, yie gorngv taux naaiv, ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv zuqc koux, weic zuqc maaih mienh mauv naaic hnangv koux. Ninh gorngv taux, yie gorngv taux naaiv, yie yaac jangx taux zinh ndaangc yie faix coc, yie wuov wuom-ginv ga'hlen naaic, wuov zaeng norqc nyei koux, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei gox baan oc. Liuz mbuo zorqv mbiauh-loc daaih, liuz zorqv ninh nyei dueiv daaih ndoh jienv wuov koux gu'nguaaic oc, mbuo hiuv duqv naaic norqc naaiv, ninh dauh nyorqv ziangx naaic, naaiv daaih jaang zuqc koux ziangx oc. Liuz zorqv an jienv wuom-ginv oc, liuz naaiv wuov zuqc haih norqc daaih taux. Naaic ninh gorngv yietc leiz hnangv nyei, weic mbuo mauv naaic, mauv oix butv zoih nyei mienh naaic zuqc nduov baamz zuiz naaic hnangv nor. Naaic benx hnangv koux hnangv norm norqc nor nyei, buatc norm mbiauh-loc yiem jienv naaic, m'nqorngv oix mingh nyorqv liuz naaiv zuqc koux meih jaang aqv. Ninh gorngv yietc leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, bun fangx mbuo hnangv nor. Liuz yie doqc taux naaiv, yie jangx taux zinh ndaangc ziex nyungc fangx mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv cing nyei zien nyei hnangv nor naaic. Weic naaiv mbuo hnamv mangc gaax oc. Maaih mbu'ziex dauh mienh ninh mbuo laaix daaih ninh mbuo mauv butv zoih nyei jauv hoic ninh mbuo nyei maengc. Ziex ziepc dauh, yie saauv deix bun mbuo mangc. Maaih dauh mienh heuc Lotv oc. Mv dauh mienh naaiv heuc Lotv oc. Ninh gorngv ninh caux ninh nyei Apc^laa^ham mv horpc oc. Liuz ninh gorngv bun bun doic yiem. Lotv ninh mangc taux ndiev So^ndom Go^mo^laa, ninh gorngv, O, yiem wuov ndiev naaic gengh buatc wuov norm mungv naaic nzueic haic. Dorngx yaac yaauc, wuom yaac maeng, miev yaac maeng, weic zuqc yie yungz saeng-kuv nor mingh naaic yungz nor daaih haih maaic duqv, caux deix mienh zoux saeng-eix nor yaac haih maaic duqv aqv. Yie oix yiem naaic. Weic zuqc ninh suiv mingh yiem naaic oc, zoux douc ninh nyei fu'jueiv zuotc nzengc deix mienh. Liuz zoux waaic nzengc zungv, ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo buatc oc, ninh auv ndortv nzengc ninh fu'jueiv, ninh mbuo douh zong nyungc-nyungc zoux waaic nzengc. Lotv hnangv nor. Maaih ziex dauh mv daan hnangv mbuo buatc oc, mbuo buatc yiem naaiv Siang-Ging-Sou yaac maaih Demas oc, maaih dauh Demas zoux Baulo nyei zunh doz doic. Mv baac weic zuqc ninh hnamv baamh gen oc, ninh za'naaic guangc jienv Baulo mingh zunh baamh gen nyei jauv. Weic zuqc ninh oix maaih baamh gen nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo mv zeiz gorngv maaih nyanc maaih hopv hnangv oc. Mbuo nqemh mbuo nyanc gorx-youz hnangv. Yie haiz mienh mv zeiz mv maaih daaih gorngv yie mv maaih hnyouv nyanc aac. Maaih nyanc buangv nzengc, o, nyanc gorx-youz nzengc aqv. O, nyanc gorx-youz nzengc aqv. Zinh ndaangc mbuo hnamv gaax oc, Yie gorngv yie buatc mienh bun norm jai zuih daaih zinh ndaangc oc, yie gorngv jai zuih naaic duqv daaih zungv siev duqv nyanc, nanv bieqc nanv cuotv nyei. Weic zuqc mv maaih orv, lauh lauh duqv norm jai mangc mv duqv mienh yungz gu'nguaaz oc, duqv gu'nguaaz duqv deix ndie nyanc. Mbuo mv zeiz hnangv nor lorqc, mv baac yie hnangv nor. Liuz mangc mv duqv mienh yungz gu'nguaaz nor duqv deix jai, deix jai oix nyanc gorngv mv baac mv haih duqv naaic mienh yungz gu'nguaaz duqv. Mienh zoux cing-jaa naaic duqv donx orv nyanc oc. Yie gorngv hnangv nor, weic zuqc mv baac yie naaiv naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo naaiv nyanc hingh mbuo haaix zanc mingh maaiz mbuo duqv maaiz nzengc, oix nyanc haaix nyungc duqv nzengc, haaix nyungc orv duqv nzengc. Mbuo gengh maaih nyanc maaih hopv, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix a'hneiv. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux Yesu Giduc mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'juov yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oc. Maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Ninh gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Yesu Giduc naaic ninh nyei en gengh ndongc haaix nor oc. Ninh ndongc naaiv butv zoih doz benx dauh baamh mienh, ninh guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih oc, benx dauh baamh mienh. Ninh benx dauh baamh mienh oc, ninh benx jomc weic bun mbuo butv zoih. Weic haaix nyungc? Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei aqv. Duqv yietc liuz nyei maengc naaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic aqv. Benx jaaix jiex nyei zoih bun taux, zinh zoih bun taux mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo gorngv zinh zoih jaav laaic duqv gengh nyaanh nyei jauv nyei aqv. Mv baac maaih ziex nyungc naaic nyaanh mv haih maaiz duqv oc. Orn-lorqc, a'hneiv, njien-youh naaic kungx sienx Yesu haih duqv hnangv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix dauh maaih Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih maaih baengh orn oc yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz zeiv naaic haaix nor, jaa maaih, jaa maaih hoic mbuo nyei maengc hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, maaih zinh nyaanh camv zeiz zuiz, mv baac mauv zinh nyaanh nyei jauv benx zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem Lugaa Sou mbuo buatc nyei oc, buatc cing nyei laaix zinh nyaanh nyei jauv oc, maaih dauh mienh dorngc 10 diuh lingc. Mv dauh mienh oc, weic zuqc ninh mauv zinh nyaanh, ninh mv nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox. Weic zuqc ninh mauv zinh nyaanh, ninh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Weic zuqc ninh mauv zinh nyaanh, ninh zoux zaqc. Ninh mauv zinh nyaanh, ninh gorngv-baeqc. Ninh mauv zinh nyaanh, ninh daix mienh. Ninh mauv zinh nyaanh, ninh hienx mienh. Ninh mauv zinh nyaanh, ninh hanc mienh nyei jaa-dingh. Laaix zinh nyaanh nyei jauv ninh dorngc 10 diuh lingc. Naaic hnangv nor, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo jiez gorn mauv taux deix jauv nor, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo ndaam mengh gorngv mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo zoux sic mv zingx aqv. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei lingc njaaux mbuo. Liuz mbuo dorngc Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo la'guaih longc Tin-Hungh mbuox, la'guaih ndaam Tin-Hungh mbuox, mbuo jiez gorn yaac gorngv-baeqc oc. Mbuo zoux nyei sic naaic mv zingx nor, mbuo zuqc gorngv-baeqc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mv daan hnangv mbuo gorngv-baeqc hnangv, mbuo jiez gorn zoux nyei sic naaic haih hoic mienh nyei maengc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mv daan hnangv mbuo hanc mienh nyei ga'naaiv oc, hanc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo hnangv nor jiez gorn hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux weic zuqc mienh hnangv nor zoux daaih se hnangv nor zoux. Baulo cingx daaih gorngv oc, butv zoih mienh naaic se gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gan longx Tin-Hungh naaic benx zien butv zoih. Mv dauh mienh nor, ninh butv zoih nyei mienh jomc mienh. Mv zeiz jomc nyei butv zoih mienh, mv baac butv zoih nyei mienh jomc mienh. Butv Tin-Hungh nyei zoih jomc yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz gorngv jomc yiem Tin-Hungh butv baamh gen nyei zoih. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo buatc taux i dauh mienh, jomc nyei butv zoih mienh. Mbuo buatc oc, jomc nyei butv zoih mienh. Mv dauh naaiv ninh jomc nyei Tin-Hungh, butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mbuo yaac buatc taux butv zoih nyei mienh jomc mienh, butv zoih yiem Tin-Hungh jomc yiem baamh gen. Hnangv zinh ndaangc mbuo buatc taux nor, zinh ndaangc mbuo gorngv taux naaiv, yie jangx zuqc naaiv nor, horpc daaih mv deix dauh mienh nyei fangx. Hnangv zinh ndaangc mienh gorngv taux, gorngv waac-fangx nor gorngv, baamh mienh oix butv zoih se hnangv biauv-zuei nor. Biauv-zuei dongh mbuo nyanc nyungc biauv-zuei, nuts, biauv-zuei wuov. Ninh gorngv maaih mienh camv nyei laaix oix duqv biauv-zuei oc, laaix oix duqv biauv-zuei zuqc biauv-zuei nyei ndiangx oc, nyaiv zuqc ninh mbuo lui-houx huv. Maaih ziex dauh mienh oix weic zuqc oix nyanc biauv-zuei, ngaatc biauv-zuei zuqc nyaah nquaqv. Maaih ziex dauh nyanc biauv-zuei, nyanc gau biauv-zuei oc, mv baac nyanc haaix camv ga'sie yaac mv haih beuv. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv mbuox mbuo, zien maengc naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mv dungx hoic mbuo ganh nyei maengc hnangv maaih deix mienh faaux biauv-zuei ndiangx nor nyei. Oix gau biauv-zuei, faaux gau zuqc biauv-zuei ndiangx baeng ninh mbuo lui huv nzengc, baqv ninh mbuo ziex norm dorngx nyei weic oix duqv biauv-zuei nyanc. Mv dungx gorngv oix nyanc gau biauv-zuei, ngaatc gau biauv-zuei nyaah nquaqv nzengc weic zuqc duqv nyanc naaic. Ngaatc duqv huv dauh nyanc yaac haiz, nyanc haaix camv mv haiz bun sin beuv. Maaih deix mienh hnangv nor, mauv zinh nyaanh nyei jauv naaic hnangv nor, hnangv lorz biauv-zuei ndiangx nor. Mv gunv mbuo duqv ndongc haaix mbuo yaac mv haih. Hnangv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, hnangv deic nyuoqc maiv hnoi buangv, hnangv mienh yungz gu'nguaaz maiv hnoi dingh. Mbuo nyei mauv nyei hnyouv naaic maiv hnoi haih dingh. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh gengh zien butv zoih. Zorqv mbuo hiuv duqv naaiv naaiv gaux aqv. Hnangv dauh mbatc mbiauz mienh nor zoux jienv koiv oc, yie mbatc gaux ih hnoi aqv. Mv zeiz nor mbuo mingh taux ndau mbatc mv gaux. Ih hnoi yie gaeqv duqv ndongc naaiv gaux aqv, mbuo naaiv gaux aqv. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv yiem mbuo nyei maengc haih hiuv duqv gaux nyei eix leiz aqv. Mv zeiz naaic maiv hnoi gaux weic zuqc hnangv nor. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbiauh sopv zungv haih mbatc zuqc nyei, mbuo mienh aqv, maiv hnoi gaux. Yie jangx zuqc yie taux Meiv Guoqv deic-bung dauh mingh mbatc mbiauz nor, zorqv i diuh hlaang ndoh jienv zoi njiec, kuangx gaeng kuangx laangh nzung naaic gauh lauh deix zorqv mbiauz, zoi njiec zoi njiec duqv siepv gorx, mv baac ih zanc mbiauz sopv zutc mi'aqv. Yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ziangh hoc naaic, yie faaux jienv maengx lomc hnangv, mv baac mv buonv orv, mbopv tiux cungx corc cungx corc nyei mingh. Ih zanc mbopv haih zutc nyei. Weic zuqc hnyouv mbuo mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih hnyouv mauv mbuo mv gaux oc. Mv gunv maaih lingc maaih leiz, mbuo horpc zuqc mbuoqc Tin-Hungh liuz mbuoqc baamh gen nyei lingc leiz mbuo zungv mv muangx, mbuo mv maaih hnyouv gaux. Yie mingh duqv ndongc naaiv go, mingh duqv ndongc naaiv kouv naaiv haaix. Liuz naaic tengx duqv haaix dauh oc? Naaic hoic zuqc dongh deix mienh mi'aqv ih zanc naaic. Mbuo mv maaih bun mbuo ganh nyanc mi'aqv. Mbuo ganh hanc oc. Mbuo ganh hanc hoic zuqc mbuo ganh. Zorqv mbuo hiuv duqv mbuo maaih gaux, mbuo buangv hnyouv buangv eix nor, tengx duqv mbuo ganh. Mbuo butv zoih yiem naaiv baamh gen nor, caamx baav hnangv. Caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv. Zorqv mbuo haih maaih cong-mengh nyei mienh nor, mbuo oix butv zoih dongh nqa'haav hingv wuov seix, siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh dongh yietc liuz dongh Tin-Hungh oc. Mbuo buangh Tin-Hungh dongh ninh bun ningv nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc, longx haic nyei bou bieqc daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz naaiv baamh gen caamx baav nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie dongh haaix laanh mienh? Yie dongh haaix dauh mienh oc? Jomc nyei butv-zoih mienh, fai yie butv-zoih nyei mienh jomc mienh? Jomc nyei butv-zoih mienh, yie jomc yiem Tin-Hungh nza'hmien, yietc nyungc nyei maengc naaic mv longc nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh, mv longc nyei zinh zoih weic Tin-Hungh, mv longc nyei zinh ginx weic Tin-Hungh, mv longc nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh, kungx weic yie ganh, yie, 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 yie. Hnangv wuov dauh janx nor, yie duqv naaiv, yie duqv naaiv, yie duqv naaiv, nyei maengc duqv naaiv, nyei maengc longx, nyei maengc siou duqv naaiv, yie, yie, yie. Hnangv wuov dauh mienh nor, m'dauh mienh benx jomc nyei butv-zoih mienh. Fai meih butv-zoih nyei mienh jomc mienh. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv meih sienx longx Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix meih maaih nyei, meih gengh benx butv-zoih mienh. Meih dongh haaix nyungc mienh oc? Pou-tong nyei mienh hnangv yie gorngv nor, pou-tong nyei mienh nor, ninh mbuo oix benx jomc nyei butv-zoih mienh. Ninh mbuo oix baac Tin-Hungh, jomc yiem Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gorngv nqa'haav hingv yie mv gunv lorqc, corc yiem naaiv baamh gen butv-zoih duqv mi'aqv. Maaih mienh oix da'hnangv nor. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh corc mbuo hiuv duqv nor, mbuo hiuv duqv mbuo mv oix benx hngongx, oix benx butv-zoih yiem Tin-Hungh nor, mbuo oix benx butv-zoih yiem Tin-Hungh, jomc yiem naaiv baamh gen. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih nyei, mbuo hnamv duqv tong oc, bun mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc, liuz bun wuov dongh mv maaih gaeng haih ngaatc, mv maaih jiex zaqc haih nimc. Mbuo maaih ziex dauh weic mbuo maaih nyei zungv kuonx mbuo nyei hnyouv, mbuo mv maaih naaiv gauh longx jiex. Naaiv mbuo buatc nyei oc, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, mbuo zanc-zanc maaih hnyouv bun taux Tin-Hungh. Maaih dauh mienh yiem go ninh gorngv mbuox yie oc, laengz zingh mbuo nyei jiu-baang maaih hnyouv fongc horc tengx nyungc tengx nyungc ninh gorngv jienv oc. Mbuo maaih taux nyungc-nyungc mbuo buatc naaic mbuo qiemx zuqc naaic daaih longc hnangv jiex gorngv oc, dongh mbuo gorngv waac norm ga'naaiv hnangv zungv qiemx zuqc, daan naaiv ga'naaiv zungv cietv baeqv ndorn nyaanh. Zuqc mbuo fongc horc nyei naaic qiemx zuqc nyei. Laengz zingh nyei oc, naaic mv zeiz gorngv bun daaih liuz bun haaix dauh longc. Naaic mbuo bun daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong, siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh, benx buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Yiem mbuo jiu-baang naaic fongc horc naaic hnangv nor, buangv hnyouv buangv eix nyei bun, mv maaih dauh aapv haaix dauh bun, mv maaih dauh hiuv duqv mbuo bun mbu'ziex. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv. Mbuo siou nyei mbuo ganh oc, mbuo siou jaaix ga'naaiv oc, mbuo siou nyei, mbuo zuangx nyei mbuo ganh siou oc. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo nyei. Mv maaih dauh hiuv duqv mbuo nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc daaih oc, liuz mbuo hnamv gaax mbuo ganh se dongh haaix nyungc mienh. Jomc nyei butv-zoih mienh fai butv-zoih nyei mienh jomc mienh. Mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo haih ginv nyei ih zanc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc naaic, mv zaih bun mbuo oc. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Pou-tong nyei baamh mienh daaih hnangv nor nyei. Yie mbuo camv nyei, mv gunv gorngv yie mbuo jomc yiem Ziouv, corc yiem butv-zoih yiem naaiv baamh gen nor, mienh oix gorx. Weic zuqc yie mbuo buatc yiem mbuo nyei deic-bung oc, haaix dauh baac oix benx get rich quick wuov nyungc jauv, oix liemh zeih butv-zoih daaih yiem naaiv baamh gen, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo nyei maengc naaic se dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv baac Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, se gorngv yie mbuo ih muonz zuqc daic, yie mbuo maaih nyei naaic zoux cuotv haaix nyungc? Zaangc Diex, mv daan hnangv, yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo njang hnoi nyei sic. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux, yie mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix yie mbuo maaih nyei. Njaaux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, njaaux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem yie mbuo maengc hnangv nor zoux, Zaangc Diex, hnangv nor ziangh, ziangh weic yie mbuo bangc kaux meih, ziangh weic yie mbuo bungx hnyouv meih, ziangh weic yie mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, bun yie mbuo gengh haih butv zoih nyei, mv gunv gorngv yie mbuo benx mienh jomc mienh. Weic naaiv yie jangx taux ziex dauh mienh yiem ziex norm deic-bung, Zaangc Diex, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv doqc gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh benx mienh jomc mienh se daaih sienx, zoux mv jiex naaiv zoux mv jiex wuov se daaih sienx, horpc maah, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo gengh jomc yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo butv zoih yiem Ziouv, Zaangc Diex. Naaiv gengh longx haic bun ninh mbuo, jaaix haic bun ninh mbuo, bun yie mbuo haih hoqc duqv hnangv nor oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen se Ziouv. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc yiem naaiv baamh gen. Kungx Ziouv hnangv gaux bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor mbuo tov weic zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux guon diuh nzung, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo da'yietv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo maaih ninh, mbuo haih maaih nyungc-nyungc, haih longc duqv horpc yiem mbuo maengc. Laengz zingh yaac sing ih ndorm bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv oc. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Oix zoux Ziouv nyei sai-gorx, gauh camv zoux mienh maaih mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biaux caux gong. Oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hiaauc suonc taaih dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh orn-lorqc. Yie maiv oix yangh gan jienv la'beiv nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux nzueic nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.